Juan ha emitido un aviso de inundaciones repentinas para Corozal y Morovis hasta las 5:15 p.m. A las 2:17 p.m., el radar doble indicó tronadas produciendo lluvia fuerte a través del área bajo aviso. Entre 3 a 4 pulgadas de lluvia han caído. Lluvia adicional de 1 a 2 pulgadas son posibles en el área bajo aviso. Inundaciones repentinas están ocurriendo o están por comenzar. Mire, no se ahogue cuando se encuentre con carreteras inundadas. La mayoría de las muertes relacionadas con inundaciones ocurren en vehículos. Bulletin. The National Weather Service in San Juan has issued a flash flood warning for Corozal and Morovis until 5:15 p.m. At 2:17 p.m., double radar indicated thunderstorms producing heavy rain across the warned area. Between 3 and 4 inches of rain have fallen. Additional rainfall amounts of 1 to 2 inches are possible in the warned area. Flash flooding is ongoing or expected to begin shortly. Turn around. Don't drown when encountering flooded area. Most flood deaths occur in vehicles.